Lowalangi si no tefa'anö khöda, moroi ba zura Duria Somuso Dödö, Luka, faza 17, ngawua 11 irugi 19. Imane ba da'e, ba me isaŵa Yeruzalema, ba itörö dalu danö Zamaria, ba talu danö Galilaia. Ba irugi mbanua side'ide ba lala, ba falukha ia zobou auri ira matua dafulu, lö lahatö'ö ira. Ba mu'ao ira lamane, "He Yesu, Samahaö, hakhösi tödö ndra'aga." Ba me i'ila ira, ba imane khöra, "Mi'ae mi'oroma'ö ami ba gere." Ba tobali barö we'amöi andrö ba döhö khöra. Ba si samösa me i'ila no döhö ba ifuli ia, i'ebua'ö linia wanuro Lowalangi, ituhi danö fönania wangandrö saohagölö khönia. Ba dawa Zamaria da'ö. Ba imane khönia, "Faoso, fuli'ö, no i'orifi'ö famatimö andrö." Irugi da'ö ba wa'ita fefu, ya'ahowu. Omuso si'ai dödöma tola falukha ita zui ba ndröfi andre fa'asinenge ba nahia andre. Terakhir, me ndröfi falukha ita, börö me ha sakali döfi tola möi melayani ba gosali khöda. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li Lowalangi andre sindruhunia, amuata nilau-lauda ero ma'ökhö. Tenga bahasa zorugo da, tapi amuatada nilau-lauda sero ma'ökhö. Si falukha ita sero ma'ökhö. To'ua sa ia nifotöi duma-duma fökhö. No tatörö-törö fefu nifotöi fökhö. Da'ö ba sata'u ita. Andrö tebai manö ahatö ira ba zi so niha. La'aröu'ö ira, mendrua manö göi möi ba gosali, tebai möi ba gosali. Börö osali me luo da'ö, sindruhu-ndruhu ni'amoni'ö. Ba börö me ni'amoni'ö fökhö sobou auri andre, lafotöi ba da'ö fökhö si no göna fangelifi. Ba börö me si no göna fangelifi Lowalangi ira, andrö tebai manö ira ba gosali. Ira talifusö, lö dalu-dalu wökhö sobou auri me luo da'ö. Kira-kira tahun 60, tahun 60 ba zi no manö, ba da'ö lasöndra sa'ae dalu-dalu nifotöi kusta. Hewisa gambarania, no ta'ila me fökhö Covid, Corona no na ga'o. Ata'u niha, termasuk ndra'o no gönado fökhö Corona, pamasyukur. Ba lö göi nifaigi ya'o me luo da'ö. Saohagölö wa lö möi ami nifaigi ndra'o, börö wa no wagöna ami. Me gönaga ba lahalö ndra'aga faoma ambulans moroi ba Gidö, ba la'ohega ba rumah sakit Gunungsitoli, daruaga ibu. Eluahania lö manö fahatö ndra'aga ba. Akhö dödöda. Ada zakhö dödöda. Te'ai falukha ita niha. Te'ai orudu ita ba ndraonoda. Ba öda, ba ni'oro-oro'ö. Ya, labe göda na'i, ba la'oro'ö khöda. Ba tenga ya'ita zangai nasa. So dania niha rumah sakit, awena lahalö ba zinga wamandruhö, ba la'ohe khöda göra. Sakhö dödö. Satau itana sapa, me börö-böröta corona. Na so zi mate, ba te'ai lako'o, ba lewat sito'ölö. Iwisa, hulö sindruhu-ndruhu niha nihukua niha ni'elifi. Me batöda le fabö'ö, me batö niha bö'ö. Afaka sibai, no murasoi da'ö. Tapi böi wöda dapasi, börö no i'elifi Lowalangi. Tenga börö me no i'elifi ndra'o, ya. Fökhö corona, gambara wökhö so'u auri andre kira-kira senadai. Hewisa ia me alua me no da'ö? Ira talifusö, Yesu andre ba itörö-töröi banua sebua ba banua side'ide. Na iŵa'ö banua sebua kota-kota, na iŵa'ö banua side'ide desa-desa. Jadi, na so Yesu me no ta'ila boto ira, pasti möi-möi ia ba Gunung Sitoli, ba möi-möi ia ba zi halöŵö andre. Börö desa khöda. Ba ua dödögu asese möi Yesu khöda ba da'ö. Heza lö? Möi-möi ia ba lö? Oyo. Möi-möi Yesu ba da'ö ba lö? Möi-möi ia ba nomomi? Na lö möi-möi ia ba nomomi, awai khömi berarti bekhu zi so ba da'ö. Yesu itörö-töröi misa möi ia ba nomoda, möi ia ba dödöda na'i. Böi miŵa'ö Yesu so manö ia ba mimbar andre. Ma no i'ononogi ia ba gosania, lö niha-niha ba ya'ia ba da'ö. Tenga ba da'ö so ia. Itörö-töröi dödöda, itörö-töröi wa'aurida, itörö-töröi heza so ami, möi ami ba mböra fea, ba so Yesu ba da'ö. Amen. Da'ö wa ifa'owu'ö ita, fao-fao ia khöda ba ifa'owu'ö ita. Hezo so manö ita. Andrö böi mabu-mabu ita. Lö ifa'owu'ö ita na mabu-mabu dania itugu ebua howu-howu ba zi mabu-mabu. Lö ira terus. Ta'amoni'ö ita börö me no ni'amoni'ö Yesu andrö. Ba wehededa, ba lagu-laguda, mamoni ita fefu. Nah, ba da'ö. Me mofanö-fanö Yesu itörö-töröi, i'otarai Yeruzalema, itörö dalu danö Zamaria, ba talu danö Galilea, ba irugi banua side'ide, banua side'ide berarti desa-desa tadi. Ba lala andrö, falukha ira dafulu niha zowu'u auri. Aröu ira, börö aboto ba dödöra, maka imanö fahatö ira ba niha. Ya'ira si dafulu andrö. Aröu ira, ba mu'ao-ao ira khö Yesu. He Yesu, samahakhösi tödö ndra'aga. He Yesu, Samaha'ö, guru, da'ö guru. Hakhösi tödö ndra'aga, ma'ila wa ya'ugö andrö so khöu wa'abölö ba wamadöhö wa'ae. Lö dalu-dalu sa'ae da'a. No möi ga ba rumah sakit, no möi ga hezo so misa. Ba lö si tola mamohouni ata. Baero ndra'ugö Yesu. Na umane göi moroi tödömi dania. So göi ba gamaedola akhöda. So dalu-dalu zowöhö, ba lö dalu-dalu. Böi aombö dödöu, na lö mane dalu-dalu mösöra ba da'a si to'oto'o ya'ugö da'ö mohokha ndra'ugö no atua ndra'ugö no sa'ae moma'uwu, ba masifa cewe-cewe ndra'ugö. Lö böhö-böhöli. Böi aombö so dalu-dalu na möi khö Yesu. Aogi khö Yesu, "He Yesu, ya'e khögu andre fökhö hokha." He dalu-dalugu Yesu. Hadia nasa, famabu-mabu lö, "He Yesu, irugi ba datua no, lö böhö-böhöli ba mabu-mabu andre. Fökhö sebua khögu da'a, fökhö somo auri, tenga somo auri air la, somo bakha." Tolongo Yesu. Ba na sindruhu angaröfi Yesu, pasti ifadöhö ndra'ugö. Amin. Nah, itu dia tepuk tangan balik. Ini dödö-dödö manö, harus relax kita. Börö ufaigi na lö tepuk tangan, so zanukö saya. No oi-oi dödögu ba gombakha andre, manö-manö khöu ami. Ah, mizato mi bersama lain. Ona mata oya ngawalö zi tou-tou ya'ita, te'ai tafabua ita, ita, ita. Cara-carada, lagu-laguda. Yo tarai manö, me isi, oh, itu atua ita. Nah, biasanya itu atua, itu akore. Tenga itu akore, kan? Itu teto. Lalu makanya. Ha? Fökhö da'ö manandrao khöda. Ae khö Yesu, ao khönia, "Yesu, atözi tödö ndra'odo." Ena'ö böi tekiko ndra'ugö fatua auri ita ba gulidanö nasa. Amen. Amen. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Me mu'ao ira, Lamane Yesu samahaö akhösi tödö ndra'aga. Ba me i'ila ira Yesu, imane khöra, "Mi'ae mi'oro'ö, mi'oroma'ö ami khö gere, ere fandrita kira-kira si mane. Haniha hezo so wandrita, mi'ae mi'oroma'ö ami." Ah, baga si'ai wamati ira andre. Taru Sabata, ulö dalu-dalu gamaola. Iya, artinya dalu-dalu gamaola. Apa ade ke Yesu da? Tenga lawe resaki. Mabita tuju. Tapi ae oroma'ö, ae oroma'ö ami khö wandrita, khö gere. Adenga. Ina ya'ira si dafu da. Börö me no sa'ae tolazi-lazi dödöra, lö manö sa nolo ya'ira ba zi numalö, lö manö töbu khö. Ha sangedulu ya'ira si dafu da. Möi ira khö gere. Lö nirugi ira khö gere na'i. I'ila samösa. Iwe no möi ndra'o. No sea ulö sa'ae moto. Ono sawuyu ndra'o. I'ila no möi ndra'o. Ba saohagölö khö Yesu. Lafaigi ira khö döhö ira. Ifuli ia samösa. Banuara da, banua ndra ba Zamaria. Ba mawuyu ia khö Yesu. Lö adölö ia khö gere sa. Lö ia khö Yesu. Ebua si'ai niha ba isuno Lowalangi. Ituhi tanö föna Yesu. I'andrö saohagölö khö Yesu. Luar biasa. Si otarai dödö da'ö. Dasiwa. Mofanö-manö ira. Lö ta'ila na no alongo ira khö gere, ba no mangawuli ira zi ba berafe. Dasiwa da'ö. Tau ai, moböi döhö ndra'o. Lö moböi kembali nai khöu. Ya kan? Si dasiwa, 10%, ha samösa sangawuli khö Yesu. Tödögu ba lema. Na so ngarö-ngarö dödöda, ba möi tolo ita So'aya, ba lawa'ö khöda, so khöda PA. Ayo, ada PA bare. Ena'ö muböi kembali khöma na'i. Mi'ae manö, ba mi'ohe ndra'o sama mangandrö. Lagu-lagu tata. Akalö möi do sa'ae ba migu ma. So migu sakali tösa. Misalahini. Ya'e ne game'e laku. Akao mita ne mi ba game'e laku. Lagu-lagu si dasiwa wö lagu-lagu da'ö. No ödema howu-howu. No itolo'ö So'aya. Ba lö tatu sa'ae me so möi öna khö gere, na no öfuli'ö ba nomo, na möi öfafoli, hadia möi ömamadou manu. Hatö samösa zinunu aboto ba dödö wa no ifalua khönia wa'ahakhö dödö Lowalangi. Aboto ba dödönia wa tenga ere zamadöi ia. Aboto sa'ae ba dödönia da'ö zamadöi ia fehede Yesu. Mamati ia ba wehede Yesu. ba sa so luo wamati. Hera ino mörö ia möfagokhö ba ira, "Ya'o wamati khö Lowalangi Ama, ya'o wamati khö Yesu." Bisa. Masih manö-manö bi gamuatania no tefua-fua. Ira talifusö niha andre sangawuli. Da ba Zamaria ia nasa tenga banua Lowalangi samati khö Yehowa. Da ba Zamaria. Okoro si'ai ndraono Gizera'eli ba da ba Zamaria. Fa'udu si'ai ira ba da'ö. Tapi niha niŵa'ö dania si lö sökhi, ha da'ö zorasoi ba khö dödö Lowalangi, wa fefu hadia wama'auri andre, oi moroi khö Lowalangi da'ö. Amen. Amen. Saohagölö wangandrö Pak Ketua BPMJ. Fangandrö utöngöni si'ai, ba sindruhu moroi khöu fefu da'a Lowalangi. Börö so niha, lö i'ila ba moroi khö Lowalangi. Ibe ba na'i fangakali. Ya'e gabe'e lagu andre Lowalangi. Ba ya'ugö göi zama'owu ono bani khögu. Ya'e gömö fao. Sama'owu'ö ya'ita fefu lö tönu'ö mege gofu no so ita na sindruhu samati ita khö Yesu. So Yesu he ba mbörafe ami, ba so dangania yaŵami sama'owu'ö ya'ami. He na ino mörö ita si hago-hago ita, ba so danga Yehowa yaŵada, ba wama'owu'ö ya'ita. Ifa'owu'ö ita, ifa'owu'ö ndraonoda, ifa'owu'ö ni'era-erada, ifa'owu'ö fefu gise-gise dödöda, fefu hadia si faudu ba zomasi Lowalangi. Ira talifusö, hadia ia nitöngöni ba da'a? Imane Yesu, "Hadia tenga 10 ira zi döhö fökhö?" Eluahania, me no la'o'ö li Yesu, 10 manö ira döhö. Ba hiza'i ha samösa zangandrö saohagölö. Fangandrö saohagölö da'a, tenga, "E Yesu, saohagölö no döhö ndra'o." Ya'e khöu 5.000. Abe'e lagu ba ni'ö. Tenga si manö. Ya'e, ya'e. Da tabaso bisa ia. Imane wanguma'ö, ituhi isuno ga, ebua linia wanuno Lowalangi, ituhi danö fönania wangandrö saohagölö khönia. Da'ö zotarai dödöra talifusö. Tenga asala noa manö. Ebua linia ewa no i'oigö dödönia moroi ba hulö dödönia we'ao föna Zo'aya. Si manö na möi ita föna Lowalangi. Tanda da'ö sa wa ituhi danö föna Yesu. Lö Lowalangi bö'ö baero ndra'ugö Yesu. Tenga ha börö me no faduhu dödögu me no tola döhö ndra'o. Tapi aro si'ai dödögu. Ha ya'ugö Yesu, Lowalangigu, ba wa'aurigu. Penting khöda da'a fefu. Hewisa na möi ita ba gosali. Hadia ha ni'oböbögö manö. Ba ma sindruhu no tafa'anö dödöda moroi ba nomo. He So'aya, möido utuhi danö fönamö, möido usuno ndra'ugö. Tolodo So'aya, ena'ö sindruhu-ndruhu, ösi-ösi dödögu, ba möi banua ya'ugö ba zi ma'ökhö andre. Na si kökökökö ita böi ba gosali, lö ifa'owu'ö ita So'aya ba da'ö. Baga si'ai daroma li Lowalangi andrö. Imane Yesu, "Hadia lö ni'ilada zangawuli ba wamosumange Lowalangi, baero niha bö'ö andre, baero ndra ba Zamaria andre?" Imane khönia Yesu, "Faoso, fuli'ö, no i'orifi, no i'orifi'ö famatimö andrö." Mitöngöni, hadia si'ai gamahutania zi dasiwa zi samösa. Mamati ira, möi ira khö gere. Ba fagölögölö döhö ira. Tapi sindruhu samati mangawuli ia khö Yesu. Da'ö zamati da'ö wa iŵa'ö, no i'orifi'ö famatimö andrö. Tenga ha ifahowu'ö SMA, SMK. Tema hatasöda halöŵöda. Biasa-biasa dania niha gulidanö, dawa pun tola lasöda. Tapi hewisa dödöda si hancur, me möi tanö föna Zo'aya. Da'ö zi dudu. Da'ö sa tangorifi ya'ita. Tenga ha ibönö soguna khöda, tapi auri dinosoda ira talifusö. Da'a sa ia, faoso, böi tibali'ö, faoso, fuli'ö, no i'orifi'ö famatimö andre. Da'ö perbedaan. Ha khönia iŵa'ö da'ö Lowalangi, no i'orifi'ö famatimö andre. Fagölö famatimö zangorifi ya'ugö, fuli'ö ya wahau. Famatimö tenga famatida, tenga famati banuada, tenga famati BNKP. Tapi famati zi samösa-mösa, hadia arasa dödönia ba daroma li andrö. Tenga ha irongo manö. Na khömi ya'ami orang tua nibayagö idanö, tenga ha no labayagö idanö ndraonomi. Tapi sindruhu arasa dödömi. Ibohouni ami fa'abölö daroma li andrö. Da'ö zi penting. Famati si manö sa, da'ö danömö wa tola auri ita dania tenga ha ba gulidanö andrö. Tapi irugi wa'auri si lö aetu. Da'a wamati nidöna-döna Yesu khöda. Tenga ha ifahowu'ö ita. Tenga ha lö mofökhö-fökhö ita. Tenga. Tapi famati satasogö fangorifi ba khöda zamösana. Famatimö zangorifi ya'ugö, ya'ohahau dödö. Ayati ke-9 nitanöma dödö khöda. Ba imane khönia, "Faoso, fuli'ö, no i'orifi'ö famatimö andrö." Da tabagi dua. Ba imane khönia, "Faoso, fuli'ö," endronga ita. Ba imane khönia, "Faoso, fuli'ö, no i'orifi'ö famatimö andrö." No i'orifi'ö famatimö andrö. Saohagölö Tua Yesu.